Эриэккэс ырыа Элгээйигэ дьиэрэйэр. Элгээйим сиригэр эһиэкэй дьиэрээр, күндү күөх экраны көрөөччүлэр, ырыа аргыстаах, кэрэ эйгэлээх Элгээйим дьоно ырыа ыллыктаах түһүлгэтигэр ытык мааны ыалдьыт буолуҥ. Элгээйим сиригэр эһиэкэй дьиэрээр. Эдэрдиин эмэнниин эриэккэ сырыалаах, оҕолуун-уруулуун оонньуулаах-тойуктаах. Элгээйим ытык сиригэр ырыаны кынат оҥостубут далбар хотуттар, эр хоһууттар уонна ыччаттар олус элбэхтэр. Саха киһитэ наһаа талааннаах, бар талааннаах. Ыллыыр, уһанар, наһаа үчүгүйдүк уруһуйдуур. Онон свободный бириэмэлэригэр кэлэн ыллыыллар, үөрэ-көтө кэлэллэр. Мин онтон наһаа астынабын. Туох эрэ наһаа үчүгэй оҥорбуппун быһылаах, ол иһин таҥара эмиэ үчүгэй дьоннору ыытар дии саныыбын. Оҕолортон хаҕалаан. Тоҕо эрэ талааннаахпыт дьоннорго таба тайанабын. Ваня Трофимовтан аҕалаан, Домисолькаларбыттан саҕалаан. Урук ырыаларына истиҥнэр, мелодичнайдар. Киһи ол ырыаны иһиттэҕинэ үтүктэн ыллыыр, ханна эрэ торжествоҕа эмиэ ыллыахха сөп. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола айар үлэтин аартыга арыллыбыт дойдутугар Оһуор ырыа-үҥкүү ансаамбыла кэскиллээхтик үлэлиир. Оһуор бөлөх саха ырыатын үҥкүүтүн кэккэ 25 сыл аннараа өттүгэр вокальнай ансаамбылы тэрийэн үлэтэр. Оһуор кыргыттара ыллаан дьиэрэттэхтэринэ киһи сүргэтэ көтөҕүллэр, сүрэҕэ долгуйар. Мин бу хор ансамбльга сылдьыбытым уже 25 сыла. Хайа почти хаҕаланыаҕыттан тоҕуон үс түөрт сылтан уже сылдьабын. Туох отон үлэбит кэнниттэн репетиция ыҥырдылар да кэлэбит. Неделя иккитэ эбэһээт неделя аайы эчиллэ сатыыбыт араас мероприятиялар буолалларыгар. Алаас аҕам саастаах саргылаах ырыаттар ансаамбыллара. Бу ырыа кэрэ эйгэтин Валентина Петрова олохтоон, Анастасия Михайлова салҕаан, билигин Зинаида Николаева, Ульяна Антонова баһылаан, көһүлээн үлэлэтэллэр. Биһиги үдэби сылланнара өттүгэр Валентина Демьяновна уонна ол саҕана Маргарита Федоровна эмиэ үлэлэспитэ итиннэ. Оттон сүрүнүн буолана Валентина Демьяновна салайбыта. Ол хаҕана биһиги арыйа эдэрчи дьоннор этибит. Биһонмутун хаҥатаххан, хаҥа биһонмутун туолаһатыр билигин биллэн турар сааһырдыбыт, аҕыһан дьоннор боллубут. Ол да кыннар оттон ырыалаах, тойуктаах буоламмыт, оттон эдэр курдук көстөр буоллахпыт дии. Ханаан көрдөхпүнэ, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыахпыттан сыанаҕа тахсыбытым. Онон бу сыананы кытта доҕордоспутум почти 60 сыл буолла диэххин наада. Элгээйи өссө биир киэн тутта кэпсиир народнай ансаамбылынан дьүһүйүү фольклорнай бөлөх буолар. Ырыа-тойук сахалыы тыынын далбар хотуттарга көҕүлүүр эдэркээн салайааччы Евдокия Захарова Максимова. Репертуар буоллаҕына бу бэйэм халайааччы быһыыта буоларбынан араас сирдэринэн сылдьаммын ансаамбыллары ырыаларын, тойуктарын үөрэтэммин уонна бу нэһилиэкпитигэр эбии ыллаан туойан ааспыт дьоннор ырыаларын эмиэ сөргүтэр баҕа санааттан уонна бу инникитин даҕаны кэскиллээх үлэ буолуо диэн үлэлэһэбит. Биһиэхэ Элгээйибитигэр дьүһүйүү диэн фольклорный ансамбл баарын уруккаттан истэр этим. Ол гынан баран бэйэм хайдах эрэ баҕараммын бу киирбитим. Уонна бу тобу ийэ тылын билэммит, иҥэринэр иэстээхпитин өйдүөхтээхпит, аҕа тылын таптааммыт айар тутар айар тутар буолуохтаах диэн эдэр дьоннору били эдэр дьоннорго били тиэрдэр курдук санаалаах. Үрүйэчээн диэн кэрэчээн ааттаах ансаамбыл төрүттэммитэ төрдүс сыла. Халайааччы Анна Чээринэ. Кырачаан кыргыттар хомустарын туппутунан ырыалаах-тойуктаах дьэрэкээн ыччат буолаллар. Үрүйэчээн диэн ааппытын бэйэлэрэ толкуйдаан, күрэххэ бараары туран эмискэ баайдык толкуйдаабыттара бэйэлэрэ. Онно биһиги бу манна оҕолорбутунаан тойукка, норуот ырыатыгар, оһуокайга, он таһынан бу бэһис сылын хамсаныылаах хомуска дьарыктанан эрэбит бэйэбит ону бэйэбит оҕолор бэйэлэрэ да айаллар уонна үксүн бу эргиһи биэрэп хамсаныыларыттан ылан туһанабыт. Мин номно Үрүөчээн ансамблга хасылын сылдьабын. Хомустуурбун, тойуктуурбун сөбүлүүбүн, онон оһуокай ордоробун. Эрчимэн Элгээйи эрчимнээх эр дьонун ансамбла. Уолаттар бары да бэртээхэй ырыалаах дьоннор. Манна ини-биилэри аҕа уолунаан, сиэнинээн ыллыырын кытта көрүөххэ сөп. Бу Кэрэ Куо диэн ансамблга кэргэним Матроня эмиэ кыттар. Мин бэйэм эрчимэннэргэ кыттабын уонна Сөкөр Ачааны уолум эмиэ Тимурка эмиэ кыттар. Эрчимэннэргэ улахан дьоннору кытта бу тэҥҥэ ыллаһан бу куоракка ыллаһан кэллэ. Эн араас бары идэлээх дьоннор бары мустан биир Мария Сергеевна көмөтүнэн иилээн-хагалаан биһиэни бу халайан дьиэттии сылдьар. Бу биһиэхэ наһаа үчүгэй көстүү буолар, бу Элгээйигэ дьоннору түмэр биир бөлөх буолар эмиэ. Эйээр 2014 сыллаахха төрүттэнэн, араас эйгэлээх орто саастаах далбар хотуттары түмэн ырыаны ымыы оҥостоллоро үөрдэр. Хайдар ыллыахпытын баҕараммыт биир үтүө күн бары үбэлэһэн бараммыт кыргыттарга звоннаталаан эн ыллыаххын баҕараҕын да ансамбльга киириэххин баҕараҕын дуо дэһэн бары дьэ ыллыан баҕалаах кыргыттар мустаммыт уон буоламмыт бастаан кыттыһаммыт онтон ааппытын толкуйдааммыт эйээр диэн ааттанаммыт ансамбль буолан таҕыстыбыт. Биһи араас эйгэҕэ үлэлии сылдьыбыт пенсионеркалар, үксүүт пенсионеркалар мустаммыт дьэ бу манна кэлэммит Мария Сергеевна оттон биһигини дьэ бу ырыа эйгэтигэр үөрэтэр. Ону дьэ астынабыт аҕай бу нэдиэлэҕэ иккитэ кэлэбит. Онтон эдэркээн кэрэчээнэ кыргыттарганаан Кэрэ Куо диэн ырыа ансаамбыла кэскиллээхтик үлэлиир. Эбэлэрин, ийэлэрин, эдьиийдэрин, эһэлэрин, аҕаларын, убайдарын кэккэ кырачаан ыччаттар эмиэ ырыаннан кынаттаналлар. Мария Семенова Ульяна Егорова халааччылардаах Домисольки оҕо ансамбла Евровидение курдук ааттаах улахан күрэскэ кыттан ситиһиилэнэн саха дьонун дьоллообуттара. Бу бөлөхтөн олус элбэх талааннаах ыччаттар тахсыбыттара. Биһиги детсадтан домисорка диэн сылдьабыт. Хаамаһы бүлүүрөбүт кыһын диэн халайааччыларбыт Ульяна Васильевна уонна Мария Сергеевна. Ульяна Егорова дорҕоон уонна карусельга кырачааннар бөлөхтөрүн төрүттээн оҕолору ырыаҕа угуйара холобур буолар. Иккер ансамбл буолбатах, өссө да бааллар. Үс саастарыттан эрчиллэллэр, үстээх, биэстээх оҕолор бааллар. Уонна баһаамай били кыттар оҕолорбут диэн бу Дорҕоон ансамбл уонна каруселька. Танцевали, песни пели, чтобы чаще Мама с папой обнимали. Папа-рапа, а море словно небо. Папа-рапа, без краешка, без солнца. Папа-рапа, а я закину небо. Папа-рапа. Биһиги элбэх ыралаахпыт, биһиги эмиэ элбэх куораттарга сылдьан ааспыппыт. Самый үчүгэй миэстэлэспиппит Гран-при эти бриллиантовые ноткига. Ырыа кэрэ эйгэтигэр уһуйуллубут ыччаттар куруутун ыллыы, кэрэ эйгэннэн киэргэнэ сылдьаллар. Ол да иһин бу кэрэ эйгэ утумнаах буолар. Моя Якутия, моя Якутия, үтумахана. Ырыа айбыт Москвалаттан хаҕалаан, билигин оччоох паппын эрээри чөччөр ырыам баар. Бу холобура Дамисолькалар Евровидение баран бииргэ төрөөбүт быраатым сылдьыбыт онно Данила Вайсен. Олор бараннар 2007 сыллаахха Евровидение кыттыбыттара. Күннээх көмүс ардах диэн ырыанна. Уонна буллаҕына хаҥырыаҕа кыттыбыттара өссө күөх уоттар. Эн дьолуҥ эн илиигэр баар диэн. Мин тылбаар уонна бэйэм туохпар. Күн сардаҥанаһа, сандара тыгараһа, тыл оргуй үрэһэн, санаабын өрдөрө, сайын кэллэ, сайын кэллэ. Элгээйим сиригэр эһиэкэ дьиэрэйэр, эриэккэ сырыа элгээйигэ эҥсиллэр.